Junta, building better Africa. Muli bwanji ya Malawi konse kumene muli makamaka mtawi ino ya kummawa lero lino pa 15 January 2025 tili pakati pa mwezi wa January amavuta kutha iyayi komabe tili pakati pa mwezi wa January apa lero lino ndakubweresani nkhani iye imene ambiri mwa inu pofunika ndithu mutaonera mpaka kumapeto, ndipo pali mkulu wina amene anafika kubalaka amacheza ndithu ndi azimayi oyendayenda kapena kuti mahule, ndipo mkuluyu pamapeto pake anachotsa ndithu ndalama yokwana 500,000 ndikumupatsa msungwana amene amapanga business kapena kuti geni yogulitsa thupi lake kuti kapena kuti muhule kuti mwina akazithandizire yekha potengera ndi mavuto amene anafotokoza omwe amakumana nawo komanso amene ali nawo ndi kale. Izi kuti muonere mpaka kumapeto mukhoza inuyo ngati mumanyoza mahule mukhoza kusiya ndithu lero lino kwa jaja, ndipo ndikupemphani kuti onerani mpaka na kumapeto mumvetsetse ndithu mmene anachezera zomwe zikulankhulidwa mkatikatimu. Ndipo oyambayo iyayi ananyatanyata komano wina amene anabwera osatira ayi kunali kucheza ndithu, ndi pamene ngati mamuna kapena mkazi sungakhetse msozi pa video iyi ndikuti ayi pena pake sipali bwino, uvuto uli nalo. Taonerani ndipo musayiwale kupanga subscribe, share and comment kuti zambiri pamudzi pano zisamakuphonyeni. Sister. Aire twakuoneka tukutanza tuzikuteka bobo. Na zikuteke. Wezi. Bwanja kudikira ndani pano. Milo fusa alikuwa business ya. Business. Amapanga business ogulisa cha. Basi ndio banga business ogulisa madogo wao. Pepa. Te ukutantauza kuti ali ndi munthu amene abwera pano pa kuza kutenga. Yali kudingira anthu ngati amenewo abwera zadi kusiri basi zote kagulisa ni madogo. Ndi amachacha zingati pa usiku? Usiku wonse kapena show. Maybe or short time ndikuziwa ine sana pangepo tamapanga short time. Kodi short time amatantauza cha? Show mwangadi basi jira yachiduwe yongo yankulana pa business yathu. Ndekuti amatenga ungolankhulana basi ndi short time apanga. Ndaripire kulingale kufusana basi za business kuli business mwala ndama zingati kuli ndi yokuti ligula zonse kapena zona kuli siligula zonse leni ngati mene timanena short time kulingale kungogula zongotapa basi ukarangati kuti ikaonjeka ndi yamachipa zimangolengera basi mene zili lisuku menewo ndelera panga zambiri tu mena akuonekera inuyo akongora tukambiri tachena tukambiri Krimaruzi January. Okay, sister Pepani to zina ndani ine zina rundalis alis anga pepa ta sikuti nenda bwerera business koma ndaona kuti ndimupempeko sister wanga ndiri ndikavuto kenakake ndikumadusa papande kwandidera ndimafuna ndingopeza kwa transport ndipitireko kunyumba sindingaende kwata amapana kwambiri amapangana mupongwe ndi amafuna kuti maybe angonditandisa koroka 500 kwacha sangatandize ndiwe drama pepa ndimangofuna koroka 500 pepa upempa pepa komanso ndiwo basendama mkulukulu ngalewe nkaku basendama zona kono uli serious ne basi usiku se kujezerera iweyo kumakusakira ndalama uli serious ayi sekuti ndikukwesani sister ndingopempa pepa ine ndama ndili naye komana siningakupasi kana kupasa komano amba kundifusa mafuso mujakalekale siningakupangire business usiku seweyo siningakupasi pepa sister ndikururukira amangofuna kukandira kakang'ono ka 500 kwacha pepa ndalama ndikuti siningakupasi ningakhala usiku wose ukusakira iweyo kapeza njira ina nawe sori ukapezereko ndalama ine nazisakira ndekha njira uli ndizipezerako ndalama. Okay. Ayi pepa ndikururukire. Okay, jambo mwende mwini. Ziko ndatokoze. Mwende mwini. All right. Yeah.
Hello, sister. Bobo? Zikuteka? Yeah, Bobo. Okay. Zina nda? Getu. Ketu. Nazato kuonika tu owarat. Akumwachana? Basi masikilize. Spirit Getu. Getu. De panopa kudikira muntu? Aya nangoima basi. Angoima? Akuima kupanga chani? Ngoima basi. Zimenda kwa business yana. Business? Kutantauza kuti kudikira kuti food nyapu Angasimeni madia ngamida. Kuti muntu ndi okay pepa together ndimafuna ndi ngora wanawo kamene akumwako kodi akuchosa manta kapenda bwana Basi ungofuna basi maganizo tunataka. Kuleranyiwane. kamata akuoneka ukongora ati weyo ndi akumwa mene kodi ndichani akuoneka kuti ni mazi wawaje Ndo mondito. Ajama asungura maganizo ayo. angara weko pang'ono angorawa sana raweko tupepa angora wako pang'ono ndatokoza ati Getu akuoneka upasa tukabire andipasako kamene akwawa ai kuyamba akwawa kambiri tukabiri akuyawa akwawa kambiri tu Ndito ndaziro ya twasene. Getu iwe akuocha mumutima Nazirowera. akuocha mumutima Nazirowera. mina akuawira akukaranga tamapika tu akoza kukupika mutima usewu Inoyamba ndamena. oro tupi wako akoza kunyenyeka tu kuocha Nazirowera sokumaizi nangati ngapange bwanyi nimeti pano ndimene akumwa ndituti zibalalitse kumaganizo. Getu akufose eneyo naripena pake anari kupemba ndarame muzako andikaniza kwei andinyoza tukambiri koma iwe yakuoneka muntu wachikonde kwambiri pepa wandikururukire nari kufuna kwaka 500 kwacha zandivuta pang'ono naneso kana kara ngati kuti ndiweyo bwezi naneso ntangopanga zoti ndigurise tupi Ayaso makumbira zimene zisiza bwero pangere mavuto. mavuta Pantende siti ngapanga zimene mavuto koka wabambisa zimenezi. Kakuna mwina kuti pa anthu ena apangira mtendere bandira apangira mavuto kumana ndivai nawe ina yake umumu pande wajaniye ndipo pande sina saga ai sana sage paribe amene akupasa ai palibe ndilega ndina okay ndio mwaego 500 ndio mwaego serious andipasa hii okay Getu kifua chake anandipasa ndarama hii sasa ndio ndo ngutanize mimi ndio nimeenda na ndio basi ndio Wandipenda kuti ndithandizira kuthandizira chifuro ngiri kanye. Ambuya kudarise Getu. Ngachikutengo ngoli nokunayo. Ambuya kudarise Getu. Iweyo ndiwe muntu abwino tukambiri. Koma biketo akufuse. Chifukwa chana akupanga izizi. Umene akupezeka usiku apapa amagulisa tupiso yenawe. Na basi mavuru. Ndi amachaja zingati usiku. Usiku ngari usiku osi. Usiku osi mavana ngari wantu asaka fete kaka ifaka muna alibi kamba kama vuru kuli mali bizije kuja matiko 25 or 20000 imene kamba kuti mna mali kangu pesa kena kaka ngati kakana pikadekana. Ndiri mangu panga kuti bwali lapezeri chifetani. Pepa. Kuma Getu umaziwa kuti Mulungu amakukonda. Azo zinazo panga rama kwanisa kundiye ndilo sosigo seu mpaka na mawandi kuja ndi kuti Mulungu amandikonda. Ari ndi mwana iweyo kapena ari be mwana? Ndina wana ndawi. Awere ari kuti mwana wako? Amakana wanga. Makoro wako akukara kuti yeyo? Kuncheo. Iye akukara kuncheo? Ananga usama kana yanga kuncheo. So kuno kubaraka akupezeka eka? Nimakande kagona. Nde ngati akukara parenti? Aisu simakasa parenti nimakama roso libira daily. Amaripira mungati daily? Daily limenya libira 5000. So ngati sapeza business? Somebody will make it part of his India, got even me saying to and phone meaning as in I can do vala boy fed you malo card. I'm not going to go and get a car with the Gagana.
apa imazikamiza ntokana zimatheka pepa koma geto ineyo salibe orankhula wambiri koma ndamva uchisoni. Okay, chimene anakupangisa kuti ayambe izizi ndi chani? Pepa atu ndingofuna kungoziwa ndinamba mwene chifukwa pakhombo kwathu asalulando zoti makhala kuti pakhombo kwathu ndi babuluku ndipani baulemu komano kuti mavuto anali pakhombo kwathu ndanawo ndipangisa zimezi. Mavuto ake amutundu wanje amene Gona ndi njala kwathu simagona ndi njala. imene inuyo amagona ndi njala mene akongorera getu kuziwa kuti orobanja akoza kulipeza Zimene simaziwa chifama ingati kanosuna ndibezekere kwayi ine ndibe kutsogolo ndizapeza banja kapinayi imene mangozweni ndoti moyo wena usankha ine rumwe ndingati kumasanga mbuzi chakudi yasiku ndi siku ndi chimene chilosonga khali na makulanga samada ndi masonyera ndikapanga zinazi amadala nazo kwa matoli mwanangu ndi akumwetenya makulu anango chifika kungokukomereza basi. so getu undi akundiuza kuti oro mamuna palibe oro siku limodzi mamuna amene anabwera kukufusira. Okay, bambo ake wa mwana ali kuti ana onse muwiri. Okay, bambo ananga awiri siri bambo mmoja ayi zokhazo khandi kunena kuti femene yoyo napezeka kuti ndinabereka mwana ndi kundana ndisisa kusukulu ndili kusukulu ndisisa sukulu anakusilisa mu standard chani kapena form chani 7 ndisanda 7 chifukwa ndi dochi anali muzaka mungati mamuna iweyo ndebe nkuni ndi zaka 16 anakwatira ali ndi zaka 16 sinakwatira nangu ndi simusandikwa sukulu makulu ake so anandigana pepa ndikamba sogati kuyenda chonchi ndapeza sono maso ndiwina ndimuyenda momo ndikusala ndiukwalira chani ndakusisikana ndipakaso mwana wina ndipo zimene so nangu limba mtima basi nangu usakaliza ngo chimanga khalonji. mwana wako achiwira ndi zaka zingati? Mwana ngaji ali ndi chaka ni miezi 4 oh pepa sana muyamwise na namuyamwisa kumene kwa miezi yochepa pepa sana kwanisira akakuyamwa. so panopa wanira kupangira mavuto akumamutandizira mwana ndi makolo ako zonsezi so pano okay pasiku okay pakuta pamwezi amapanga ndalama zingati ineyo sindingakwanise kuwerenga ipazi makazi omuna lero peza ku 10,000 mawa peza ka 20 ndesingakwanise kuzimikizira umwe zimakhandama zingati makimene manguzo ndio ndama ndazuka naye ndikwanise kupereka kunyumba kuinga mwana uja koma ndisamale mama amene ukhala basi mwengo siku menda choncho nanga ninga para ngibani palibe oro saving iliyonse imene amasunga palibe ndalama iliyonse imene amasunga palibe zimene masunga ndama yasipa ndama semakhala mikango kupangoti kwaje kumakhala ndiwezi njira zoti ndingabiyindira mazini ndinazo ndizumizire wana ndizipereke mana nini makhala basi ndingati sapeza business lero apanga business mungati basi ndoti ndimangopesesa lero apanga mungati lero ndingati ndijitirie ndisindapanga ku business neli yosiyani koma nthawi zina pasiku amapanga ma business yangati oro kugona ndi amuna angati pakakhala kuti kuli business nthawi zina mwina 4 5 amuna 5 pasiku usiku umodzi. Okay, ini nkani wakwandivesa chisoni pepa ndiye kunkani ya matenda inuyo samawo papo kuti maybe kuti akoza kutenga matenda kapena arinawo kare matenda umaopa matenda koma aribe matenda amaziteteza anayamba izi sapo kuchipatara ndia okay amaziteteza bwanji kumatenda cause kumasiku ano kunawo pyatu oh prep amamwa prepo mama prepo natoso mna kubuza ntozi changu kumaso ntozi mna kubuza ntozi changu ifanye sinu wako na wamili makubira mdori sinu muonewa kwene ni mangufuna business basi living kwa tena kwa sinu basi makubira mdori na manai mdiri kana ngofika ndibona obana jidede nde muntu atakara kuti afuna akukwatire banja atu pamene pewe sakufuna atusanga kakwanisi sinanga azorwera ndarama dei so kuzora ndama tumabanga faja mafuto. Okay, muntu atabwera kuti akukwatire akavomere nditotenga roli muntu akwera mota ndifanye nokuti nyene nakusisula nhaitaki kani nafika munjiro mwe popeza paka na mwana kuti bantu andija kani ndifura kuzuzikana imayanga panopa ineso ndiro ni makani ninka misiku ndikakhakuti mwe mayi nonda saviyenda ndimaganizira kuti mwana wajo sathaja mwana wote waja kani maizi uja aja nyani pepa ndino
Vizuri Okay. Ndikuvya mutiro chizowa. Ndimachita manthu ndiza kumasangiza zomwe ndinakumana nazo mbuyo. Komeneyo chifukwa chani anditandiza 500 kwacha. Ine koma nditokozeti. Nditokoze kwambiri. Kuti ngati ndiri nacho chinthu chiya wandipempha ndimene ndili nacho ndimatenga ndikumpasa. Pane mazuri sinacho ndizakhe ndizabhulika yeo ndizadzandithandiza ineyo. ndikuti iweyo moyo wako ndi wachoncho basi. Basi ndimene ndilili. Ndimene uriri amatandiza anthu kwambiri. Okay, ineyo ndimafuna ndingokuza chonchi getu wake Gertrude kapena getu Mutarika. Getu. Okay, Gertrude. Tasunga ni ndaramai. Ndikuziwa munandipasa kuma tasunga. Tagwira ni envelope. Ndikufuna kuti Mulungu ndikuoneseni chikondi cha Ambuye. Envelope itaigwirani. Mungathe kuisegura envelope. Akudabwa. Gertrude. 500,000 kwacha. Ndimafuna kuona kuti munthu amene angakhale ndi mtima wachikondi. Ndaona kuti akupanga izi chifukwa cha mavuto koma mutima wachikondi ali nawo Gertrude. Ambuye chisomo chagwera pa iwe. Ambuye akudalitse. Upite ukatandizire mwana ku nyumba. Uzitandizireso weka. Akupita kuti Gertrude. Akupita kuti. Pepa sarili. Pepa sarili. Asarili pepa. Pepa sarili. Club Junta, building better Africa.